Thank you de. Chiujiu, mission and the local church. The role of church in sending and supporting missionaries chiubo lam phan ga chiujiu dunjiu kheng thin cham khai ni-e. Mission and the local church chiusai, what is mission? Raithuboga iniu si suibo. What is mission chiusai samthuboga langpadbo. Tingwang niu nuan maitu ranpad raleng panahpiu Jesu Khrista tu langpadbo. Maksai Israel maitu kabang thiujiu bambo bam gasuniu Tingwang niu Israel maitu juken khai raleng Moses tu langkhaibo. Sise mission. Wa kasi mainiu dinne. Mission, Tingwang gu karingriang sira mission si chiu-e. Dechiujiu palamra paniu kungthubo panahpiu Jesu Khrista haisitu nuan maitu ranpad raleng kadihpiriga langwang khaibo. Sijengniu mission haisira Tingwang gu karingriang si-e chiujiu wa kasi mainiu dinne. Mission gu machun siniu jat chalun chaphiu nai makjiu tadpadlujiu Tingwang gu jengdin thiukhai raleng. Tingwang gu Great Commission tadlujiu jat hinatu pijiu khaomai thiukhailo chiujiu dinkhaijiu kabambo gu ladkeng haisitu pijiu tathui khai raleng. Khatdi Rapiu Jesu Khrista niu nuan mai leng jeng gasuniu cross ga saikhai mibo khatdi ringsulan mibo rachamse tadpadjiu jengdin thiukhai raleng chiubo se mission gu machun khatne. Chiusai, what is the role of the local church in mission? Sia, malummai, patu malummaidung kangmainiu aruangjiu kabambo paphom gu ngamkam niudon sindelo. Chiusai, malummaidung kangmai aruangjiu kabambo bam, maksai malummaidung kangmai aruangjiu paphom local church gu niudon kadibo haise, Tingwang gu jengdin thiuraleng training centre khat, kadibo khat thiuraleng pageng bamme. Sibo aruang gasuniu Tingwang gu jengdin thiuraleng langpad khaibo sending missionary, mission ten thiuraleng langpad khaibo. Sibo aruang gasuniu missionary tu support thiukhai raleng pageng kabambo chakiu chalan, kachiu kachak, chaphai tani, pagu field ga pageng kabambo support thiukhai raleng. Tuhoi aliu local church nai mission ngamkam ga kengga maning kabuabo jeng gasuniu tuhoi katang kadihpiri niu century wasi bumi bam tadi Great Commission haise fulfill thiu makjiu kabam kengjiu aliu Bible ga khatdi lungbo gu lunlung ga ngao. Local church tammi, missionary tammi, Tingwang gu jengdin thiumai tammi chiubo jeng gasuniu Tingwang gu tengkam se thiu minjiu thiulu lak sidi aliu kengga phui tingwang. Tingwang gu chamkeng niu dinbo-e. Kasiamaidung kangmai Tingwang gu kawicham phunglujiu tadpad mai bamrabo-e. Kasiamaidung kangmai chakhiu chalan chiujiu missionaries dung kangmai nkha khaimai bamrabo-e. Kasiamaidung kangmai siniu chiujiu kakheng thiu nkha khaimai bamrabo-e. Kasiamaidung kangmai siniu pagu local church malummaidung kangmai tu taliubo maise bamrabo-e chiujiu Tingwang gu ladkeng niu din. Siniu local church gu ngamkam, niudon, tendon haise para chiujiu aliu aruangjiu kabambo khai haise training centre ga mission ngamkam raleng, Tingwang gu jengdin thiu raleng. Aliu gu phom gasuniu Tingwang gu ladkeng katibo wi katikhai lujiu tadpadjiu maidung kangmai khuga jengdin thiu raleng pageng bamme. Aliuniu Paul gu ministry ga, Paul niu pagu pamadaibo gu npuilon ga chiujiu paniu Tingwang gu jengdin thiujiu tadjiu bambo npuilon ga Titus malum kasanbo piu khangkhat ga paniu majang lujiu training kati raleng, din raleng, maira majat ga, maira maidung paobo, maira maitu Tingwang gu ladlui din rabo gu ladkeng haise, tendon haise chiujiu paniu training kamjiu, kamjiu, kamjiu chiujiu Titus haisitu Tingwang gu jengdin thiu raleng paniu taliu khai mibo kumjiu, aliu local church phumling haisidi chiujiu training centre khat thiujiu bamme. Training kamlubo saiga langpadbo phumling, missionary langpadbo phumling. Bible ga phuibo tadi kengjiu aliu phumling ga tuhoi, dinbo tingga Paul nai Silas, Paul nai Barnabas haise tu phumling ganiu siniu Tingwang gu jengdin thiura langpad mibo kum. Aliu local church gasuniu training kamlujiu pijiu Tingwang gu jengdin kadihpiri aram, ajat, akilong, ton padlujiu mairam maidi Tingwang gu ladlui thiu makmai, Tingwang gu ladlui si makmaidung kangmai khuga jengdin thiukhai rane, dinkhai rane khuga. Missionary tu support thiukhai raleng. Financially, emotionally, maksai spiritually, paliutu aliu kangmai paliu khai raleng. Rangkang tasin chalan paliu gu stipend, paliuniu chiubuibo, paliuniu sakbuibo, chahiuga, maksai daobuibo rangkang haise paliuleng pimuijiu pikhai raleng. Akilong phutlo, apui apiu phutlo, agu local church phutlo tadpad bammai leng, paliuniu chiubui sakbuibo chakhiu chalan se aliu local church maidung kang paliu khai. Siroi namakjiu local church malum maidung kangmai aruangjiu kabambo phumling haisiniu Tingwang gu jengdin thiujiu tadpadjiu kabam maidung kangmai leng kakheng thiukhaibo. Kakheng thiukhaibo haise para thiuthiubo-e. Maidung kangmaitu, maidung kangmai gu malumtu kam kali rabo. Maidung kangmai gu malum haise kalu, paliu pao, paliu pe, paliu puipiu, paliu na gasu malum khang mibo malum gasuniu pijiu aliu malumjiu bambo Christian chiang, Khrista tu malumbo gu lungchun kali pad rabo haise aliu chamaina gu ningting mira pakha nadi kam ngam la. Siniu paliuleng kakheng thiukhaibo peng gasuniu, Tingwang gu pumtan gasuniu paliutu kam kamilu. Siniu paliuleng kakheng thiukhaibo haise para Sisaiga local church gu niudon kadibo khat haisiniu missionary care. Tuhoi aliu kangmai missionary langpad khai mine, training kamlu langpad khai mine, paliu gu talop leng chahiu khatgu 2000 pikhai mine, 5000 pikhai mine chiubo si loi mi makge. Missionary care haise pageng bamme. Tuhoi aliu kangmainiu paliuleng spiritual care haise pageng bamme, mental care haise pageng bamme, emotional care haise pageng bamme. Care for the family, physical care. Paliu si, paliu nao, paliu na, paliu kikhun lung thiumai bamme sai, paliu leng, paliu na leng katang di aliu kangmai. Education, paliu na katang leng di, paliu gu phaini, paliu khai raleng, local church gu niudon kadi. Missionary khat tadpadjiu kabam maidung kangmai leng, paliu pumpi wikhai raleng, paliu chunpi matha khai raleng, paliu gu makumpi wikhai raleng, paliu gu ngamkam ga wakhatnadi tension hajiu, pagu ministry haise wijiu changam kamlu raleng haise local church maidung kangmai pageng kabambo haise paliu khai raleng. Sijengniu missionary care haisi di para haisi saoniu kam ralo sai, malum maidung kangmai aruangjiu kabambo local church, local church maidung kangmai haise tenkhailo. Aliu missionary dung kangmai paliu khai. Sijengniu thainai aliu kangmai mission chiubo si delo, local church gu niudon, local church niu kamrabo nthin delo chiubo si aliu kangmai phuikhaibo kumjiu pageng kabambo aliu kangmai chiujiu continue thiujiu paolane, thainai gasu ne. Thank you.